Circuit House along monsam amei kangni, khei 12 angbong phangkedung alam pen kacharvo kepaveji aphan monsam atovar ketho. Phangkedung alam ke non an kadokave bang 16 aphan kangnang. West Karbi Anglong along phangkedung kitin pen okpran kememe abangphu aphan katengkheng. Kardom, non birta angton pen arju-ik tha. Dokmoka thana angkang Panjuri Kosari Gaon along banghini ariso apran kedam alam pen khei 12 angbong kacharvo dokokna pu alam pen Vosik 10 arni Diphu Circuit House along monsam amei pado. Banghini ariso aphan apran karmut alam aning monduk olo pu Lammetkuru Rongbong Terang amei along lamthe jaidam. এইটো মই আজি এই মঞ্চৰ পৰা, শান্তিপূৰ্ণ মঞ্চৰ পৰা মই সমূহ কাৰ্বি আংলং ৰাইজলৈ, 27টাকৈ বিভিন্ন জনগোষ্ঠীৰ সকলো ৰাইজলৈ মই মোৰ আন্তৰিক আবেদন জনাইছোঁ, নিজৰ যাতে সংযতভাৱে থাকি পৰিস্থিতি শান্ত হ'ব চেষ্টা কৰে। আৰু এটা অনুৰোধ মই জনাব বিচাৰিছোঁ এই মঞ্চৰ মাজেদি, অসমত যি ধৰণে এই ঘটনাটোৱে জোৰ কৰিব ধৰিছে আৰু সেই জোৰ কৰা নহ'বৰ কাৰণে অসমৰ ৰাইজলৈ মই অনুৰোধ জনাইছোঁ। Lapen alangli phangkedung alam pen khei 12 angbong charvove ningding ningjon pen kedoji aphan Karbi Anglong lapen Assam arat aphan choningri. Monsam amei along kesung kepho ahem kahumri damji aphan ta lamthe cheparai. Amei along Karbi Lammet Amei IAS barim J.I. Kathar, Midu Saikam barim Tenzing Ingti, Diphu Govt College Principal pen chenglok khei 12 asongja kaprek kaprek rat chere asongja atum chetongdun rinti. Dokmoka thana angkang Panjuri Kosari Gaon along phangkedung alam ke along kacherap akoi kedo bang 16 aphan non an police atum ingnang pontanglo. Police arideng kachingnang atum amen Haricharan Ray, Mithun Sarkar, Sanjay Biswas lapen Mithup Sarkar henlo. West Karbi Anglong Baithalangso havar along phangkedung kitin pen inut a-ok apran kememe abangphu aphan Katumpra lapen Dalimbari Outpost thana ahem kepanahok bangphli aphan ingnang pontanglo. Police arideng kachingnang atum amen Haricharan Ray, Mithun Sarkar, Sanjay Biswas lapen Mithup Sarkar henlo. Non malomso apor aphan dihina apharman birta mo ingtupon-ik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Atur Kimi Outlet, opposite LDRB, Diphu, Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, flasks, Milton, Treo, Shreya iron, et cetera. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. Kanch, Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon-ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitro nola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon-ikji. Dihin amo aphi puthot birta long bangthulo. AJYCP lapen LRNA atum Dokmoka Forest IB along banghini ariso apran kedam alam pen birta amei phasi pherangke angbong Panjuri Kosari Gaon along alam CBI pen tarlip nangji, chiklo ejon aphan Assam along social media ingkir nangji lapen banghini ariso apran kedam nang aputhak tarlip nangji pusi songja atum kehang pado. AJYCP lapen LRNA atum Dokmoka Forest IB along banghini ariso apran kedam alam pen birta amei phasi pherangke angbong Panjuri Kosari Gaon along alam CBI pen tarlip nangji, chiklo ejon aphan Assam along social media ingkir nangji lapen banghini ariso apran kedam nang aputhak tarlip nangji pusi songja atum kehang pado. Vosik thomkep arni kepaklangji NRC alam akaprek atovar keponji aphan tahai pusonta pherangke amei along songja atum ningje rinti. কেলে পদক্ষেপ লোৱা নাই? সেইকাৰণে আমি বিচাৰিছোঁ অসমত এমাহ নেট বন্ধ কৰিব লাগে, বেন কৰিব লাগে ছ'চিয়েল মিডিয়া। এই ছ'চিয়েল মিডিয়াৰ দ্বাৰাই এইটো ঘটনাটো সংঘটিত হৈছে আৰু হ'ব পাৰে, এইটো আমাৰ এটা সন্দেহ আছে। গতিকে আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ অসম চৰকাৰক যাতে এমাহ বেন কৰিব লাগে আমাৰ ছ'চিয়েল মিডিয়াটো, সেইটো আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ। আমি বাসিন্দা হিচাপে 2003 চনৰ পৰা কাৰ্বি আংলং যিমান ঘটনা ঘটি আছে, কমিউনেল ক্লেছ পৰা আদি কৰি সকলো যিমান ইয়াত ঘটনা উদ্ভৱ হৈ আছে, ঘটি আছে, সেইবোৰ CBI enquiry হ'বই লাগিব। পৰিকল্পিত বুলি ঠিক পৰিকল্পিত নহয়, কিন্তু সন্দেহ আমাৰ আছে। আমাৰ হাতত এতিয়া সেনেকুৱা তথ্য নাই, আমি ডাইৰেক্ট ক'ব নোৱাৰোঁ, কিন্তু আমাৰ সন্দেহ হৈছে। কিয়নো 30 জুনত NRC ওলাই আছে, আপোনালোকে জানে। আৰু এইখন চিটিজেনশ্বিপ এমেণ্ডমেণ্ট বিলখন কাৰ্বি আংলঙত কেনেকুৱাভাৱে প্ৰতিবাদ চলি আছে, আপোনালোকে ভালকৈ জানে। আৰু সেইখন বিলটো কথাটো বাৰু সুখী, আমি সেইখন বিলৰ কথা ইয়াত পাতিব নিবিচাৰোঁ, কিন্তু বেলেগ কথা। সেইটো এটা পৰিকল্পিত বুলি ঠিক পৰিকল্পিত নহয়, কিন্তু এটা আছে, কিবা এটা ইয়াত গোন্ধ এটা আছে। হয়তো আমাৰ হাতত এতিয়া তথ্য নাই, আমি পিছত যদি আমি পাৰোঁ, আমি তথ্য আপোনালোকক মাতি পেলাই আমি দিম। Birta abangke lapu-an si kangton pon-iklo, dome thakme, kardom.